Qaracalı İlyas. İlyas evde oquy edi, Uçıp keldi qarılğaç. Söyleşeyik, İlyas dedi, Pencereni kence aç. İlyas oña dedi, Yoq, yoq. Derslerimni yapam men, Ocam bergen vazifem çoq, Oynamağa barmam men. Küneş nuru külümserep, Pencerege egildi. Yürse, İlyas, oynayıq, Dep yıltıradı ve küldi. İlyas küneşke dedi, Yoq, derslerimni yapam men, Ocam bergen vazifem çoq, Oynamağa barmam men. Al yanaqlı ballı kerez, İşmar etti İlyasqa. Ey, dostum, kiçkene yaş çömez, Çıqmaysıñ da bu yaqqa. İlyas, dedi kerezge, Yoq, yoq, derslerimni yapam men, Ocam bergen vazifem çoq, Oynamağa barmam men. Dersler azır, İlyas turdı, Çapıp çıqtı azbarğa. Oynamaq içün, şeñlenmek içün qoşuldı o dostlarğa. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.